Guess, siguro kailangan ako maghulatas pahidi og pakan ako. Kanay mong kaugalingon. How dare you ugly clingy witch? Oh, perfect kayo. Perfect ilabay sa basurahan. Gosh, Isabel, imong height maurag yapon. Mamon sa imong gibuhat si mong wait. Mura man kag pato, ana. Ang higugma sa akong kinabuhi ug ang mansana sa akong mata. Ingon kay mo kong higugmaon sa akong kulot nga buhok. Tas unsay imong gibuhat imong gidala ning witch nga boring ponytail. Mudok ko unta ko pero nakita na ko si Matthew og Trevor nag-kiss. Grabe sakit. Tambok ka, jerk. Di ko tambok na unsa day ka. Uy, mangutang ko sa kantin mo, uban ka? Uban ba? Oo, uban ko basta libriha ko. Total mangutang mansag ka. Pauban na ko sa imo tas ikaw magpalibre? Pag ako magpauban nimo magpalibre man gali ka bisag nangutang ko. Wa ko'y labot ana. Imo jud kong pasukon, Janet. Fine, sorry. Okay lang love, bitaw tika.